ladak YouTube neli YouTube channel la long ladak live video nang ni to mathing no ke wang the bang ke la lo neli pini ning karong mate neli hin pen stami ni dia sap to thek the das ta me lang ni to han TV du mate tum all India dak pini so participate mate ha celebration na so phan lang sin neli ladak neli na sap salam than pon ji pu ta si don mari tum neli so a video alam than thiang ko neli phan neli suning ria the bang ke la so comment xong ấy long stamina ni tum chipu cái mi bang chipu ta me kheno bang chipu lang ne la si aprang si bang ke la ni cái duga so cái la so penang mas la ni hem la background bang ke miu e la si nang ni tum ma phan chuning ring lo bang ke chipu pedes ta ke mi pe lo las don mari tum ni lino nang tum thing no live video ke bang la so the bang ke la lo ili tum pini bang ke the nai arani mate all India phan ke the nai arani pusi e tum ki pudam lo la si pini bangket 23 Januari lalu te ili tung kado gawi tung tak kacing da doji lapen kacing itu manta me nilihin pen thanon po nasidon mari tum pini bangket 23 Januari kethe ani kopia pon ma pro tang te ili tum a captain mate ili tum adak encouragement kit abang pini bangket birth anniversary mante pini bangke mahang ke thek arani pusi ili tum all India kado gawi sta chinilo nasi alang limen lake Subhas Chandra Bose pini bangke alang li mahang ke thek mahang ke thek arani lake 23 January 1897 aningkar si alang li beuthelong wanglo lapen alang li ke inut Bengali amunit sitame ilitum dak India amunit lo lasi alang li hala so kaya dhuhut alang ni penangan ki klaim India aphan kachip ke klaim kang na pusom kachip paduk ot amunit abang phu nasi litum non pon tai litum kachikimo mate litum na alang ni aphan minur ki kai pen stami alang ni phan bangke ilitum tingnin elo lasi ilitum hala so pen bang bom penon piningan ke ilitum 127 years an ilitum adak alang ni phan birth anniversary abang ke celebration lo mate ilitum adak chikimo pon lo lasi don mari atum ilitum la alang di asom thot encouragement alang di tum ajoy ni ilitum non pon ta ilitum re India long reng dok reng ni lo lasi ilitum tanon kadu kawita ining karong mate ili ning kang sam mate ilitum ning thel et pen alang di phan stame ilitum ahil jume pinangji la alang di non ke anamani plang tang elo puai phis tame alang di men ke non pon tai litum India lo bangke virun ilo nasi alang di 1897 aning kan ke alang di amhang thek lo la pen alang ladak piu the long ke alang di 45 years ansi dokang un cholo alang di ke 1945 August 14 ani si alang di ke angko puthot piu the pen chiu kang si alang di chomrong me chomrong su chilu juilo lasi neli hin pen stame alang di aphan thek des taminang ni tomathing no sabsu ke pachini pon na thei bang ke la lo alang ni mahang ke thek ani alam ta ni li thane lo la pen alang ni mahang ke thek adi mamen la ke kutak along si alang ni mahang thek lo la pen alang dia phi kithi thu la bang ke tokyo ke li tum kaddo ka weta chini lo la ke Japan along si alang ni am hang bang ke ladak amek bang ke chilo mate alang li pel thei pen chiu kang si alang li chomrong se do dam lo lasi pinpu me ilitum kaddo ka westa me halas do ka dhu ilitum Mahatma Gandhi tangho itum halas to ka dhu tan me itum kaddu ka we lasto prang ke kisung ja along ke kisung itum thei pik hangjang on stami non bang ke ilitum la lang litum ke iklem kang ke padu kang ot ajoi ni non pon ta litum india long bang ke reng dok reng lo lasino nang litum ma phane li sab to the ni na than pon bang ke kupini ke chok che duk kok protang te nang litum dia pon ta me ni li da thek u bangali tame ni li chin an ke asi nang li hatu hanang than la si litum kaddo ka wi orange score ta me pini bangke nili dame usmar han thanom nong dano la pen kapre score ong ta me pini bangke score pa wi dano
nasi pinia bangke itu karam diwas mesti ilitum ke kaduk kawi all India bang kami kacing lo nasi pini nil nawi tomat heng live video ke bang bangke lancot nasi kadua sama tamen ini listening lo pen nan ke bang jiara ni sami kapre video lo kami lale ilitum tong thing nang nasi pinia video bangke lame lo dengan kalau